Assalamualaikum, halo teman-teman, apa kabarnya? Semoga sehat-sehat ya. Nah, sekarang ini aku pengen sharing. Jadi kemarin itu kakang sama adik-adiknya tuh flu. Sekarang juga sih mereka masih pada ingusan. Kemarin kakang tuh demam ya. Dan sekarang kakang masih batuk. Terus apa aja yang aku lakuin ketika anak batuk, demam, flu gitu ya. Jadi aku khususin bikin video ini karena banyak teman-teman yang masih nanya tentang ramuan-ramuan apa aja yang aku bikin gitu ya. Nah, sekarang anak-anak lagi pada makan buah naga. Jadi ketika aku ngelihat anak-anakku kurang sehat, aku segera tambah porsi makan buahnya ke teman-teman ya. Buah ini bisa dipotong-potong ataupun dibikin jus gitu. Nah, si buah ini juga bisa dikasih topping dengan madu sama garam Himalaya. Untuk takarannya seseleranya aja, terus untuk garamnya sedikit aja teman-teman, sejumput jari ya. Nah, dengan tambahan topping madu sama garam Himalaya ataupun jeruk nipis bisa nambah nutrisi dari buah-buahan yang kita makan atau sayur-sayuran yang kita makan. Nah, tentang cara makan buah ini aku dapetin dari resepnya JSR Dr. Jaidul Akbar ya teman-teman. Jadi teman-teman, ketika anak-anak udah nggak mau makan nasi, ketika mereka udah nggak ada nafsu makan, ya udah sama aku nggak dipaksa. Yang penting anak mau makan buah. Dan ketika mereka gak mau makan buah pun, ya udah aku bikinin ramuan dari madu plus rimpang-rimpangan. Nah, kenapa buah atau sayur? Karena banyak mengandung enzim teman-teman ya. Ketika makan yang mengandung enzim, insya Allah badan itu akan cepat pulih. Ini ramuan untuk batuk anak, ada jeruk lemon, terus aku siapin gelas ya. Terus ada air matang ya teman-teman. Nanti akan digunain sekitar 5 sendok makan gitu. Terus ada madu. Sekarang kita peras jeruk lemonnya sekitar 1 sendok makan. Ini bisa pakai jeruk lemon ataupun jeruk nipis ya teman-teman. Pilih buah yang lokal aja yang ada bijinya biar lebih sehat. Sekarang aku kasih madu sebanyak 3 sendok makan. Nah, ini dia madu yang pernah aku pakai. Ada madu mujahid yang ada propolisnya teman-teman. Nanti link pembeliannya aku taruh di bawah judul video ya. Kali aja teman-teman ada yang butuh. Nah, buat teman-teman yang butuh belanja online, mumpung sekarang tanggal 5 Mei ada puncak Big Ramadan Sale di Shopee. Ada ekstra 20 gratis ongkir 0 rupiah, murah lebay ekstra 4 kali voucher 15.000. Terus ada flash sale serba 1000, iPhone 12, TV, baju koko, parcel lebaran. Nanti linknya sama aku ditaruh di deskripsi box atau di bawah judul video ini ya. Sekarang aku kasih air matang 5 sendok makan ya teman-teman. Nah, resep obat batuk ini aku bikin berdasarkan resep Tibun Nabawi ya. Setelah diaduk-aduk, aku masukin ke dalam kukusan selama 15 menit ya teman-teman. Nah, ini aku masukin gelasnya seperti ini teman-teman dan tunggu sampai 15 menit. Selanjutnya ini aku punya kunyit 3 biji, terus jeruk lemon dan garam Himalaya ya. Terus ada madu juga teman-teman. Nah, ini aku mau bikin ramuan ketika anak demam terus tidak nafsu makan. Nah, si kunyit ini sebagai antibakteri, terus juga sebagai paracetamol alami yang bisa menurunkan panas. Juga bisa merangsang nafsu makan teman-teman ya. Nah, untuk kunyit sendiri aku geprek-geprek seperti ini atau juga bisa diiris-iris teman-teman ya. Alhamdulillah sih anak-anak pada mau minum air kunyit, air jahe. Sekarang udah mau alhamdulillah minum air jahe walaupun sedikit. Terus teman-teman bisa dikasih serai ya kalau ada redang tenggorokan gitu. Terus untuk daun pandan juga biar bobonya enak. Nah, air kunyitnya direbus cuman sebentar aja teman-teman. Soalnya kan buat anak-anak biar rasanya itu tidak strong. Maklum ya anak-anak kadang suka pilih-pilih. Kalau direbus sebentar aja, insya Allah rasanya tuh enak banget. Terus nanti kan dikasih jeruk nipis, pokoknya ini mantep deh rasanya. Nah, ini jeruk lemonnya aku perasin, jadi untuk takarannya sesuai dengan selera masing-masing ya teman-teman. Terus sekarang aku kasih garam Himalaya sejumput jari aja. Ini sebagai mineral karena lengkap mineralnya, terus sebagai antimikroba, antibakteri juga yang bisa membunuh kuman ya. Terus sekarang aku kasih madu, jadi madunya sesuai selera aja. Madu ini sebagai antibiotik alami ya teman-teman ya.
Insya Allah anak-anak pada suka teman-teman karena rasanya tuh enak banget ya. Ini bisa diminum sepanjang hari kalau anak lagi sakit. Minum ini aja terus nggak apa-apa. Jadi teman-teman kurang lebih 1 tahun ini ya alhamdulillah kalau anak-anakku kurang sehat, aku obatnya ini aja. Kalau misalnya mentok-mentok gitu ya, panasnya nggak turun-turun, baru aku kasih paracetamol, namanya tuh Praxion. Dia itu paracetamolnya itu rasanya enak, jadi anak-anak suka. Itu juga kalau udah mentok ya teman-teman, selagi masih diusahakan dengan yang alami-alami ya udah aku pakai yang ini. Nah, minuman sama ramuannya diminumin setelah hangat ya. Jadi diminumin pas lagi hangat-hangat gitu. Untuk ramuan batuknya itu 1 sampai 2 sendok makan per 2 jam. Kalau aku ngasihnya sesuai kemauan anak aja, teman-teman. Nah, nanti aku masukin ke Magicom biar keadaannya selalu hangat. Nah, minuman kunyit ini bisa diminum ketika anak lagi sehat. Bisa diminum pagi ataupun sore ya. Atau bisa diminum pada saat lagi dingin-dingin dimasukin ke kulkas. Enak banget teman-teman ya, cobain deh. Terus selanjutnya aku kasih makanan yang berkuah-kuah dan hangat, kayak sop ayam, sop ikan, terus pernah juga aku kasih sayur asem gitu ya, sayur bayam, pokoknya yang kira-kira anak suka. Alhamdulillah sih anak-anak kemarin baru nyoba sayur asem dan mereka tuh ketagihan. Cobain deh teman-teman ya, sayur-sayuran seperti itu tuh mudah dan juga sehat. Oke teman-teman, sekian aja video kali ini. Semoga sharingnya bermanfaat ya buat teman-teman semua. Semoga tetap sehat dan selalu dikaruniai rezeki yang melimpah dan berkah. Terima kasih. Assalamualaikum.